Тӗнчипе кайӑк грипӗ вӑй илсе пырать. Хӑрушӑ чире 30 ытла ҫӗршывра тупса палӑртнӑ. Ҫав шутра Раҫҫейре те. Юлашки хут Мускав тӑрӑхӗнче кӑна 250 пин чӑхха тӗп тунӑ. Тепӗр пӗр миллион пуҫне тӗрӗслеҫҫӗ. Вирус тухас хӑрушлӑх кӑнтӑр регионсенче, Ҫурҫӗр Кавказра тата Крым тӑрӑхӗнче сыхланса юлнӑ. Чӑваш Енре ку енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ. Профилактика ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. H5N8 вирус Раҫҫейре пӗлтӗр Тыва Республикинче тупнӑ вӗҫен кайӑксенчен вӑй илнӗ. Кӑҫал чирлӗ кайӑк-кӗшӗке Краснодар тӑрӑхӗнче, Воронеж, Астрахань, Ростов, Калининград облаҫӗсенче тата Тутар Республикинче тупнӑ. Чӑваш Республикинче пурӗ 12 чӑх предприятийӗ, вӑтамран 4 миллион пуҫ. Какайӑн пысӑк пайӗ шӑпах чӑх ашӗ. Африка чумине пула республикӑра сысна шучӗ чакнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче икӗ тулли те пӗр процент, килти хуҫалӑхра 20%, фермӑсенче 37% таран. Ҫавӑнпа профилактика ӗҫӗсене йӗркелесе тӑни малти вырӑнта пулмалла. Чӑваш Республикинче пӗлтӗртенпе 2000 яхӑн тӗрӗслев иртнӗ. Кайӑк грипӗ ҫакланнине палӑртман. Дезинфекци ирттерме эмелсемпе хатӗрсем ҫителӗклӗ. Ҫак чир килти кайӑка та пырса тивме пултарать. Ҫавӑнпа ӑшӑ ҫӗртен вӗҫсе килекен кайӑксенчен уйрӑмах шикленмелле. Кил-ҫуртран ҫывӑх йывӑҫсене те касма тӑрӑшмалла. Чӑх-чӗп апат ҫиме чарӑнни, суланса утни е киккирикӗ хурални шӑпах грипп сӑлтавӗ пулма пултарать. Кун пирки тӳрех ветеринарсене пӗлтермелле. Чирлӗ выльӑх ҫыншӑн хӑрушӑ. Унсӑр пуҫне кайӑк-кӗшӗке страхлама пулать. Инкек пулсан тӑкаксен ҫур пайне патшалӑх тавӑрса парӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов.